Halo guys, selamat datang kembali di channel gua Ozzy Gaming. Nah, gua akan lanjut lagi untuk story utamanya. Kita akan bertemu dengan Agalia dan memulai untuk pertemuan setengah dewa. Oke guys, buat guys yang nonton video ini jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue guys. Agalia, apa yang terjadi di sini? Ini bukan lagi soal keafasian ataupun argumen. Aku sudah terlalu lama menjadi setengah dewa dan kemanusiaanku sudah hampir hilang sepenuhnya. Tanpa sadar aku telah menjadi sama seperti orang-orang munafik itu, tidak lagi bisa berempati dengan para rakyat. Oke, karena Agalia seperti juga dia mampu meyakinkan rakyat. Painon yang maju. 特定の誰かを愚弄するよりこの弁論にはもとより栄誉などないありがとうアグライア必ずし Oke, jadi Painon dan kita yang akan maju untuk perdebatan. ご苦労だったなカレケッティス殿あとは私に任せるといいここからは私尊敬すべき議員の皆私は詩に歌われた美しき時代が何よりも懐かしいかつての恩しかし今各地から避難のために故郷を離れケファレの庇護を求めて聖都へやってきた者たちもいる我々は同じ船に乗った運命共同体もう後には引けないところまで来ている今まで我々に選択肢などなかったしかし今日元老院は皆に新たな可能性を提示するさあ選べ誰も知らない再早期を目指すか Apakah kalian mau berjuang menuju era penciptaan ulang yang tidak diketahui atau kembali ke kemasan yang makmur di masa lalu? Silakan pilih. Kalau era kemasan bisa terwujud, どうやって戻るつもりなんだカイニス殿黄金期はすでに終わったそれは誰もが知っている事実だまさか最悪の三タイタンが誕生したからこそ黄金期は終わった Oke, jadi Kainis bilang kalau kita membiarkan kita lahir maka era kemasan akan hilang selamanya. Tapi jika kita menumpas mereka maka era kemasan akan kembali menyinari kita. Oke, muncul anak Saglas. Oke, nggak terduga guys. Ternyata si Castores berhasil diyakinkan juga sama anak Sa buat membelot ke pihak senat. Dengan bantuan kedua pahlawan ini aku bisa menjamin pada kalian semua bahwa kemasan akan kembali. あいつら黄金衛じゃなかったか元老院を支持するのかあの人たちが内輪もめしてたのは知ってたしアグライアが黄金衛全員を代表できないのも当然ね Oke, akhirnya ternyata para rakyat akhirnya berhasil diyakinkan untuk beralih ke era keemasan. キャストリスさんどうしてあっち側にいるんだようやく姿を現しましたね焦らないでくださいアグラ皆さんにお尋ねしますもしタナトスの火種を手に入れ変換した後 Kalau kita berhasil mengambil dan mengembalikan minyak api Thanatos tanpa ada yang berhasil ujian dari titik kematian, apa yang akan terjadi? Para anggota senat mengeluarkan suara diskusi yang riuh. いいえ、違いますね。ケファレの火種は元老院が秘術で守っており、皆さん教えてください。この厳かな生徒、この者が語る脅威。
Ini kan cuma bias 死を kebertahanan. 消し去ればフレームスティーラーなどを恐れる必要すらなくなるオクヘイマの民よ、賛歌を高らかに歌おう。最悪の三タイタンが滅びた後、 Para anggota senap mengeluarkan sorakan penuh semangat. まずい。人々が完全に煽らアナイクス、あなたの話はタナトスの居場所を。おや、まだ生徒のことを心配する余裕があったのですね。エイジリアの死の女神キャスなんだって。 Castores akan menemukan Thanatos dengan panduan si キャ Anaxa. ストリス殿が持ち帰った火種は元老院が直接管理する。そして民会で皆の支持を得ることができた暁には Para anggota senap mengeluarkan sorakan penuh semangat. 天秤が傾き結果が明らかになりましたね。ケファ Kini レとタレンタンの名 keseimbangan に telah おいて hancur dan hasilnya sudah jelas. そして Demi Kephel dan Talaton sebagai penonton ilahi, aku mengamati オク bahwa ヘイマはその Pokemon 運 telah 命を memilih 選択 takdirnya. しました Masalah yang akan dibahas di sidang warga kali ini akan berubah menjadi penangguhan perjalanan pengejaran 火を api. 追う旅の中断に Resolusi 変 ini 更 akan され ditempel di tembok pahlawan agar semua warga mengetahui masa depan kota ini. アグライ Oke, ア akhirnya 一体何が karena その心を軟弱にし di sidang ini kita 弁舌の kayaknya 鋭 agak さを奪っ kita たの kalah ですか。 dan akhirnya pengejaran benih api ditangguhkan. 好きなだけおしゃべりなさい。そういうことは民会でか。 Legas mengumumkan bahwa debat telah berakhir dan para hadirin pun bubar. キャストリス、一体どうなってるんだ。 Oke, kita akan bicara dengan Castores untuk menanyakan alasan pembelotannya dia ke pihak senat. 受典に使わせたことが協力のきっかけになったということですね。私、皆さんごめんなさい。きっとでは Apa yang terjadi saat kamu pergi mencari Anaxa? 先生は Sebenarnya dia menunjukkan 私に padaku 長く masa lalu yang sangat panjang dan 思い berat. 過去 次に Oke, kembali ke waktu si anak sama 答え Castores は di あの死の tebing 旅 awan に隠 fajar. されています。先生はメイクええ、今の私は生ける屍も同然。 Oke, di sini kita akan mengambil sudut pandang Castores, guys. 聞いたことある？ Polixia. Oke, jadi Polixia orang yang mirip sama Castores di masa lalu ya, 手の guys. ひらにある真珠。そこはある聡明な女王様が治める海辺の地。しかしある日突然一匹の邪竜が町に現れ、竜は城の高騰に侵入して女王様は300人の勇士を招集し鎖で竜を捕らえました。しかしちょうどその時言葉を巧みに操るある学者が城を訪れました。彼は女王こうして姫はよみがえったのです。女王様は大いに喜びましたが、もっと恐ろしいのはこうして死んでしまった人々の魂は遺恨があるた恐ろしい死が全てを飲み込み、私たちのそして Oke, jadi ini adalah cerita Polixia そして tentang masa lalu di 実 kampung は lamanya si 私にもわ di からないん Styxia. だ。ボリュシアは相変わらずあれが過去の我だという。しかしこれこれは私が錬金術で作り出した奇跡ですよ。おや今度静かにこの素晴らしい劇を鑑賞していれば。恐竜その逸話そうじゃあ彼そうだな Menurutku alkimia ini adalah anabulma yang ditambahkan ke cerita oleh generasi 後世 selanjutnya. の者が付け足した話だ。確かに学業のために故郷を出たけど、それ以前だからその話は子供にじゃあそれはどんなそうだな大方そう死者を重んじろってどうしたの？いいや
ただ我とそなたは Kalau nyawa itu tidak ternilai, maka hampir tidak ada hal lainnya di dunia ini yang bobotnya setara kan? 本当だ。お褒めに預かり光栄 Sebagai だ bentuk pertukaran yang も setara. ちろん。何かな。もし我が Kalau aku mengajarimu tentang seni alkimia, apakah kamu akan menggunakan untuk membangkitkan kembali seseorang yang kamu cintai? と。 Ini pertanyaan aneh macam apa ini? Aku tahu kamu cuma mau tahu siapa orang yang aku suka kan? いるよ。 Ya, aku akan melakukannya. 人間はみんな。 Kematian yang tidak dapat dihindari. Suatu hari nanti aku yakin seseorang yang sangat aku sayangi akan menegangku untuk もし本 selamanya. 当にそんな偉大 Kalau な力 kekuatan が存 sehebat 在 itu するのな benar-benar ら ada, aku rasa aku akan menggunakannya 私はきっ tanpa と ragu. だって Bagaimanapun juga, kamu, aku, dan semua orang pada akhirnya akan menghadapi momen yang sudah ditakdirkan itu. Oke, ini tadi itu pembicaraan Polexia sama si Calypso ya guys. 私の番が来た。でも私は試練を乗り。汝は凋落し Oke, di sini 死した炎が si 蘇る Polexia と kayaknya lagi その残骸の毒だろう melaksanakan ujian benih api, tapi kayaknya dia gagal guys. かわいそうに他に解釈の余地はないのだろうか。残念だけど予言の意味はすごく明確なの。 Sepertinya artinya sudah jelas di antara aku dan kakakku, salah seorang harus membayar harganya. 命を差 Ujian し出さ kami ないと cuma bisa diselesaikan saat orang yang 私 terpilih たちの試練 mengorbankan は完 nyawanya. 遂できない。 Oke, jadi ternyata si Polexia ini di masa lalu itu punya kakak juga ya. だから予言は双子を選んだのかもしれないね。実にお姉ちゃんはもう覚悟ができてるけどおかしいよね。もともと長くなんてなかったのに私たちどうしたらいいんだろう。ケイオスからこの試練は最後に行うようしそうだ。未来に対する迷いで試練に容疑だが不思議なのはタイタンの誕生以前の歴史が混沌に包まれ、まあそれについては以前から仮説を Aku sudah lama 3つほ punya ど tiga 立てていま hipotesis す。 tentang hal ini. Buset. カリプソそしてそちらの戦士も試練といえばゴーナウスそなたの試練は無事無論だ。だが乗り越えた Oke, 後の方 mungkin が心配 kayaknya だ。 nih ini adalah bagian di mana Polexia, Calypso sama Guneus melaksanakan ujian benih api ya guys. Oke, ini sepertinya masalahnya lagi ya guys. Sepertinya keputusanmu sudah bulat. まあこれが一番確実なやり方だ。勇気栄誉忍耐犠牲理性を Oke, di sini それぞ adalah れ分離させる waktu di mana si Guneus akhirnya memutuskan untuk memisahkan 5 partikel jiwanya menjadi keberanian, kehormatan, kegiatan, pengobatan, dan akal budi. 本当に小娘、私の運楽の証 Nona, 人となってく silakan れ。 saksikan kejatuhan dan kematianku. カリプソードの Nona Calypso, silakan pimpin upacara pemisahan jiwa. どうして自分がそれが宿命だからだ。加えてそれに栄光の凱旋よりも戦場で死することを選ぶ。でも私にはそんな勇気はない。死の神に選ばれたお前が少し話そう小娘よ。もしかすまだ時間はある。運命にはもう少し待っていてもらう。やはりあの兵士はこう彼はニカドリーの神聖の化身としては今私たちどうやら私の仮説の一部が証明 Para されています。 pahlawan ini adalah wujud asli para Titan sebelum mereka mencapai keulayan. タイタンが神になる前の Ya, 姿である。 oke, jadi ya kalau masuk akal sih, karena si Calypso ini mirip sama Xerxes. Terus seperti yang kalian ketahui di story awal Amporius, Guneus adalah partikel dari akal budi Nikador. Dan 先 kemungkinan ほど彼 mungkin が口にしていた Titan Thanatos adalah reinkarnasi dari si Polexia. ボルシアが
かつての田中もし本当にそうなら彼女の居場所 Kalau を ini 突き benar, 止め selama るこ kita と tahu kemana dia pergi, kita 死 juga のタ pasti イ bisa タン tahu の所 lokasi 在を keberadaan 突き Titan 止めるこ kematian. ととですがその前にまずは Tapi sebelumnya kita harus ゴー menyaksikan ナウ apa yang スさん akhirnya の terjadi 結 pada 末を Tuan 見届 Genaios. けなければ Bersama memori yang diperlihatkan Anaxa. ニカドリーの勇気を持って私たちの世界のクレムノスに同じ文言が刻まれここにゴーナウスさ Kehormatan んの dulu Tuan 霊 Genaios が tersegel di 死 sini. ぬものだこの魂思うにこの彫像 Oke, ini に adalah は kegigihan. ニカドリーと戦う前それはここには Ini 犠牲 adalah が封印され pengorbanan. 彼は自らを城壁として Oke, saatnya kita untuk periksa memori yang diperlihatkan Anaxa. 栄誉 Kehormatan, keberanian, kegigihan, pengorbanan, あとは dan akhirnya satu-satunya yang tersisa adalah 理性 akal だ budi. けね気を強く持て小娘。でもこの世の別れは何であろうといやそれは違う。私は戦士として多くの壮絶なもう魂はほとんど尽きかけてる正直私にもわからん。だがこれだけは確かだ。私はただ満足しているのだ。満足そうだ。お前たちと共に旅に出て私はそして今や旅の終着点にたどり着き振り返るとそこにでも死んじゃったらそれも全部な死と別れはよく似たかいね小娘最後に私自身の話を聞かせてやろう。 Terakhir, izinkan aku menceritakan kisahku padamu, Nona muda. 初めて戦場から帰還した時 Ketika aku pertama kali kembali dari medan perang, 私 aku は merasa 徒歩 hampa. 最悪が戦場にいた全てのものを飲み込み宴が終わる頃にはすでに深夜だったな。道端に座り込み夜空に向かって独り言をつぶやくかな。私たちはこのまま道端でくたばってしまった。すると彼は死を体験した者にとって死ぬのは生きるのと同じくらい幸せな子さ。そろそろどいてくれないか星の日。つまり死ぬのは生きるのと同じくああそれこそが人生でありだから小娘よ運命を憎むな。紛争の化身であるあなたが世界まさしくな。だが定められた瞬間が来ればさてそろそろ冥府の門を叩く時間だ。その時はまた杯を交わして語り合おうで。 Oke, di sini akhirnya si Genaios memecah partik dirinya menjadi 5 bagian dan akhirnya menjadi Titan keilahian こ Nikador. の日が来たんだ Aku ね tahu hari ini akan tiba. Sekarang di sini cuma tinggal sisa mereka berdua, Polixia dan Calypso. 二人ともボリシア来ましたよ Kakaknya mirip banget sama Castorus, anjir. 何ですかこれはこれはこれは彼女はボリシ私たちが約束を果たす番ですね怖いの？うん何が怖いのかしら私無理だよ汝は凋落し亡き者は死した炎がよみがえるがごとく予言の通りに私たちも全てが終わった暁には予言だからって従わないといけないの
やっぱり私がやる。私が死の供物になる。もともと残り少ない命だったんだし。でもお姉ちゃんは私がお姉ちゃんの人生を自分の人生が無駄だなんて思ったことはありません。むしろようやく終点にたどり着いた今、振り返ってみると、この広大な花畑の種をまいてくれたのはあなたです。それに私はもう十分人生を満喫しました。記憶の中のお姉ちゃんはそれじゃあ私たちはSebenarnya kita itu apa? わかんない。そうですよね。私もきちんと理解しているわけではありません。生まれたその瞬間から私たちの存在は間違いなく事実です。だってさあ、大好きなボリシア、私の心臓を取り出し、死の炎を灯して、そして約束された新しい世界でOke, akhirnya もし我が錬金の方法を Policia mencabutnya jantung kakaknya sebagai bentukan untuk mendapatkan benih api titan kematian. 人間はみんないつか必ず死ぬ。私が誰よりも大切に思っている人、もし本当にそんな偉大な力が存在するのなら、今でもその考えは変わらない。だからお姉ちゃん、予言によって約束された新しい世界で帰ろう。海の神の手のひらにある真珠、我が冥界の門を開き、汝に2度目の命を授けよう。決して死者の領域を振り返ってはならない。安心してね。10日交換の代価は私が払っておくから。ここまでです。Oke, jadi itulah kilas masa lalu dari 3 orang Gnaeus, Calypso, dan Polixia. Sekarang aku yakin akan hal ini. Sebelum para Titan yang kita kenal lahir, sekelompok pahlawan pernah mengembara bumi ini. Para pahlawan ini mengikuti ramalan dan mengambil alih kuasa ilahi satu demi satu, sampai akhirnya mereka menjadi jajaran dewa dunia baru. Sama seperti perjalanan pengejaran api hari ini, sejarah Ampores bersifat siklis. Benar-benar ungkapan yang mengejutkan. Jadi para setengah dewa yang membawa benih api juga akan menjadi Titan baru di akhir dunia, lalu membentuk dunia yang baru. Jadi kayak mirip siklus ya guys. Aku yakin inilah kebenaran di balik era penciptaan ulang yang disebutkan dalam ramalan. 信じがたい。それに本当にあの双子がタナトスだったとしても、本当にそうでしょうか。あのボリシアという人がスティコシア、私たちの世界にも。 Oke, berdasarkan rekaman masal itu, kemungkinan Anaxa menyimpulkan kalau Thanatos kemungkinan ada di Styxia guys. そこはファジェイナを信仰する都市国家で、タナトスと受け取ってください。これは主学派の傑作、賢者の石です。賢人の血肉をもとに、その覚えていますか？錬金術とは天下と精錬、 昇華の巨竜の童話を思い出してください。
この石は Pikirkan tentang kisah naga itu. Batu ini akan membawamu ke kampung halamanmu yang sebenarnya, memungkinkan kamu untuk membentuk kembali pintu menuju dunia kematian dan mengungkap takdir Thanatos. 相変わらず自信満々だが、もしその仮説簡単ですよ。実験は失敗だったと。しかしたとえそうなったところでもうすぐ決議があります。約束を忘れてはいませんよね。私は長い間タナトスを探し続けてきました。ですが向かう前にあれはケファレの魂に Itu 刻ま adalah れた世界 dunia です。 memori yang terukir dijual あ Cat なたが Hell. これからすることが最終的な Berarti 証明とな Cat, るでしょう。 jadi kayaknya Cat Hell itu kaos ya もう言ってください。 di Setibau sasenai kehidupan dikudasai. sebelumnya. わかりました。なあ、人の子 Oke, setelah Cassores pergi, Aseran cuma naik tinggal di atas. berdua, Anaxa あ sama なたの Xerxes. 質問を忘れていません。私は学者ですから曖昧な結論を出したくないですし、そうではない。そなたはもうそれがどうしたというのです。私は幼 Jadi い itu 時に kalau 肉 batu 親 itu を失い、 itu batu itu ternyata dibuat dari salah satunya daging si Anaxa, つい最近 darah あ dan なたの daging お si かげで Anaxa, guys. 命を拾いました。 Kalau misalkan kata Xerxes, kalau misalkan benar dia nggak akan bisa terlihat kembali. Kenapa tidak? Saat aku masih kecil aku kehilangan seseorang yang penting bagiku. Saat remaja aku kehilangan kepercayaanku. Belum lama ini, meskipun kamu menyelamatkan nyawaku, tapi aku juga kehilangan jiwaku. 今更肉 Sekarang aku 体を cuma 捨てた perlu ところで mengembangkan tubuhku saja. Memangnya 何 kenapa? を驚くことがなぜそれほどまでに死に Bukankah hidup itu lebih baik? 詩純な Ini もの adalah に転 pengorbanan 化 yang する過 terpekal 程 untuk で menjadikan jalanku yang paling murni di antara semuanya. 死者が最も純粋なものだと Selain で itu, も kalau hipotesismu terbukti benar, bukankah itu hanya mengkonfirmasi bahwa mitos itu nyata dan malah akan menjaga semua teorimu? いいえ、 Tidak, malah sebaliknya. その逆 Kalau です。 hipotesisku benar, 私が itu 神 artinya の aku 座に bisa つ menjadi き dewa dan membentuk kembali あ dunia なた konyol た yang ちが kalian 築いた ciptakan この ini. 不条理な世界 Oke, akhirnya kembali ke saat ini. 情報があまりに多すぎる。 Ya, setelah Cassores memberitahukan semua yang terjadi ya guys ke Aglaia, Painon dan kita. そのアグライア様、どうかご存知のように死の火種は再早期を目指す上でアナイクス先生とカイニス様はタナトスの火種を回収した後、あえてですがそれがアグライア様の理想と相反したものであること、どちらの主張が正しいかは正直なところタイタンに手が届きそうだというのに、この機会をみすみす逃すわけにはいかない。ええ、あなたにはもともとタナトスに謁見するだけの十分な理由がありました。ではあなたももしあなたと対立する運命にあるのなら、最初の一歩を踏み出さなければ何も始まらないと。モーディ Astoles, kamu sudah berubah. 私はキャス、あなたが胸の内をこうして話せるようになるのをスティコシア私もそこを訪れたことがあります。言ってください。止めるつもりはありません。それからキャストリス、あなたの物語が完全なものとなった時、ありがとうございます。アグライこの空気の中、スティコシアがスティクスに囲まれ孤島になっているのなら、答えは明白です。神話によれば Di dalam mitos, Zagreus pernah mengubah wilayah orang mati menjadi gudang harta karun miliknya. Yang berarti dia bisa keluar masuk dia kematian sesuka hatinya. Dan kalau dia bisa melakukannya, maka setengah dewa yang menguasai kuasa ilahnya juga pasti bisa melakukan hal yang sama. Aku akan menemui kalian di Marmor Palace untuk waktu praktik besok. Cipar akan memandu kalian ke kota kuno itu. Hari yang penuh kekerasan akhirnya berakhir. Semua orang bubar dan tenggelam dalam pikiran mereka masing-masing. 炭鉱は
Dan Hank masih belum kembali juga ya. 入ってきてないか。 Pergi ke ruang pembelajaran pribadi dan bicara dengan Mem. Hai teman, debatnya hanya sudah selesai. Kamu menang tidak? Kita memenangkan kekalahan yang telak. 敗北をつかみ取ったって Kamu memenangkan kekalahan yang telak. Kamu otentik juga ya. その話は一旦置いておいて Aku juga bekerja keras walau waktu kamu sedang berdebat. Aku pinjam banyak buku dari Cash untuk mencari solusi dari masalahmu. Coba lihat, aku cuma sisa 32 buku lagi. Jangan khawatir, solusi ditemukan. Serius, wah baguslah, sudah kuduga kerja keras selalu membuahkan hasil. Terutama kalau kamu serajin Mem. これでやっと Yo, rasanya beban berat akhirnya terangkat dari bahuku. Kenapa kelopak mataku tiba-tiba berat sekali? Kalau begitu tidur dulu saja. Kamu benar. Kalau begitu aku kembali. Seperti biasa dengan keahlian yang luar biasa, Mem pun kembali ke sarang kecil yang tidak diketahui お siapapun. やすみ。 Selamat tidur Mem. Selamat tidur. Oke Ma. Sekarang memang sudah malam kan? Beberapa saat kemudian di suatu tempat di Okema. Oke, Caceres menemui si Tribi. ジャスちゃんも来てたんだね。トリビー様どうしたの？何？いえ、ただ出発前にスティコシアが過去どれほど美しい地であったとしてですから。ジャスちゃん、目の色がずいぶん Apa dia 明 bilang るく kalau なったって言わ matamu れ bersinar ない hari ini? と。今までのキャスちゃんも Di た masa まに lalu 言われ saat るこ kamu と senyum はあった sekali, け kami ど semua bisa lihat kalau そ hatimu の masih 笑 gelisah 顔の meskipun 奥に sedang は tersenyum. トリビー様にはよくわかっているはずです。無理をして気丈に振る舞ってキャスちゃんの過去を知ってるのはライアちゃんくらいで、あなた熱い雲の中からやっとあなたのまだ何もなしと。でも明日がどこにあるかは誰かに頼らなくてもキャスちゃんなら大丈夫だって。抱擁はぬくもりを伝えるためのもので。トリビー様、なんだか不思議な気持ちです。急に叶えたい願い事が。だったらみんな叶えちゃいましょう。実はねプリアンがあなたにこっそりプレゼントを用意してたんだ。スティコシアから帰ってきたらまた。 Di saat bersamaan, 眠れないな。 aku tidak bisa tidur. Tok tok tok. Siapa ya? Oke, di sini kita tidak bisa tidur. Kita akan lihat dulu siapa yang mengetuk pintu. 私です。 Oke, ternyata itu si Caceres, guys. Di usiaku ini sulit sekali untuk bisa tidur. 変わらずお元気そう。実は個人あるものを一緒に取りに行っていただけないでしょうか。 Ada urusan pribadi. Kalau tidak tahu melakukan, aku ingin kamu ikut denganku untuk mengambil sesuatu. Aku tiba-tiba super ngantuk. まさか魂。 Jiwa dan kehendakku sudah kembali ke alam semesta. Sampai jumpa. あなたの魂はまだ体から離れていない。あ、冗談でしたか。物のある場所はここからそう離れていません。 Oke, jadi untuk video selanjutnya kita akan temani Caceres dan pahami situasi sidang warga untuk mengambil sesuatu ya guys. Tapi itu akan gua upload di video gue berikutnya ya guys. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Hoylab gue dengan ID Ozzy96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.